Apa hal paling berguna yang kakak tahu? Kalau kita salah minum obat batuk, batuknya tuh malah jadi makin susah sembuh tau. Maksudnya gimana tuh? Misalkan kita lagi batuk kering, minum obat batuk berdahak, itu tuh nggak akan cocok. Seriusan gak sih? Iya beneran, kakak dari tadi kayak agak batuk gitu nggak sih? Oh. Kayak kering deh. Iya. Pakai obat batuk yang kayak gini. Bedanya apa nih? Dia itu ada dextromethorphan sama doxylamine. Coba aja kak, efeknya juga bisa langsung berasa. Aku pinjem gak apa-apa? Gak apa. Teksturnya kental juga ya? Hangat juga ya di leher. Ini apa sih? Ini tuh fix formula 44. Bisa buat redain batuk kering, pilek, bersin, atau bahkan tenggorokan gatal. Kalau misalkan gatal tuh kan susah tidur ya. Iya enak sih. Berarti valid kan? Iya valid sih.